Jiva. Khaila matik chāda lei. Shaktiman kakān kha, khai kahak chi Shaktiman tyre li thasur zat. Ta kayākha leilākla da vai mi jiva. Khai, tara khamathing chi. Tara khamathing chili khai khango apak lam thei. Tara eina da langchang chun hai tam thāda makhalo. Khai hailāk lo. Achālakha va khaila tara langsola mit mit. Lalila tara thāda kong thāda mit mit longthui manda jila. Ara mit mit ningne. Ara va tara longda khalei hi, ithumwui mibingna sākacham kanai da tara hainung dala, lungkui sutui khuingkan mihaoda athumwui ngasonao, ngasopam sātong, khuithui sāhaoda tara haina malongngai da, namphu eina pangan sengkhun za thāda thāda lei de. Yo, yo. Ojā iniwui, Litanwui kong chiwui, Litanwui kong chiwui. Khamkhao, Litanwui eina khamkhao hertāda khalei chi. Amai chiwui eina kongli hertālaga tāda khalei chi. Chili mibingna battery eina khai katong te, yang, bomb hersang te, ngalāwui khamkhao hertā, dukanwui khamkhao hertā chi. Tara bi eina dala, tanna le da long zat khalei te. Kaina, Kamjong Song chi vālaga, sāchā lei chieina vāyang. Ningkhalum akha leikhui. Vā chieina ta sāla akhala maleida, ila nongmei va singleila. Sāla akhala maleila, ta pam, ta kongra chili ta yangpam kuja. Iwui phei chi, lup, ta dangsi. Ta yo, ta hi khikhala de, sāhamli nai pamsā. Ina sāphak zatlaga sāhamli nai sā. Ta shongpa chi, ta sā leifu chi, then, oh, shongpa hila kaphā, phāda. Ithumwui rambing chiva ara tāngai, kajin ramli rāyanglaga, ila chonthang hili, Kangkumlila tāhaira, Kangkumlila tālaga hilila tāyanglaga chili ne, ina kahāng chi nayong sunscreen teizatlaga zatsai. Ma. Ngalānaobingna amai makāngkhavai da, chingham shokra kha sunscreen teilaga UV ray ithumwui, chingham mi mathāda da, mai kāngpai shine da, ara sunscreen teisāra mo. Kha chi shong Kangkum shong tā chieina Kangkumwui khikha shong tā chiva. Thinglei kasābing tā zatlei mo. Thing sāthingkhan bing da nayongbing eina dala, chingham kāngpai shine sunscreen teisāra. Chao, atam akhali chaobing hi thāda, chik, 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 thāda ngoklaga zatsāna. Ara chi shongwui chaobing hi. I kathā chi hapta akha kongpheili tāpi pamda. Chao hi. Ara ning sharna zat chine. Athumla chingham mi mathāthuda. Thing akha khani khalei chi ning yin zat chi. Phat akhali angin. Laga akhali, ithum angin. Laga zatda khalei te. Ithum ramshongwui, ithum Litanwui kong kashangwui khi, khaibing hi. Battery eina rātonao, arui dynamo athum singlaga rātonao mo. Then tonaoda, thāda kashi, ning nukhuk eina khai ava avabing anao thanthung sārlaga. Zat, yaothui zatsāli phat rāto, chithāi tarākha shokhaidala. Then khaibing ara shina thangmeina, haida. Khai ava avala mangkhamalei de. Khai ava ava thangkhameibing hi. Anao rāshokra jiakha. Khamailaga, khai ava long hina sā, da shok yang, da shok yanglaga, thāda mi chi da yanglaga, mi maleilākthura ko. Signal mi. Ara, shiri shirai na da, ning sharna da zatda khalei no, ya. Da hikathāva lungli, aja naramli rālaga, mina akwa kaili ngasopam kha akwa kaina mili ngasopam khala phamdala leida khalei hili. Rātheilaga, oh, hiva, ithum nature eina ngailāk eina pamfu ji. Chiva ithum hi. Ya hi, ino hi, panikongli konghāngra, hi butterfly rāzangpam hi, kha hi, ya. Niching pi ang kapkhuilu jo hi, akhama scheme thālu, samphanglu da hi. Sāyur vāyurli mathāda yangsangwui vang naram hili. Prize mikapai lei te. Jiakha panikok hi sāsā kathāli shikching maina ashirang chipam khala phap thāda. Naramli, gaharnao, malung vāzarlāk kahai mi temper makhamathā. Thāda malung, ai, mi phālāk jidala. Mi phālāklaga malung vāzarna kaji thā maleila. Leiye. Leiye. Leila. Ara tongshong akha lei jidala. Awui malung khavāt hi. Lungvāt kazar hi kapai mati, kha Vareshi sāhaoda, ala chi control sāngai. Chieina, ana awui malung khavāt hi, kha control sākhavai, kha phākhavai da, Varivarali seihā sāra da a hi fasting khavā. Ngathor pung 7li thuikahai. Pung 3 eina zat khikhala mazatpamda khalei. Malung khavāt, mi hi malung, zat thākha malung vāt. Zat thākha malung vātserte. Kha a hi malung nimkhavai vang fasting vālaga, pung 7li haophoklaga pung 3 kathāli, pung 2:30li, pastor pa china, arui ojā ishiwui chain prayer hi thāda arui khangachangwui eina seihā sāmihaolu. Hai, khi khamang rālaga. Malung vātna chak thai thaili kajila. Awui temper hi kha suitākhavai da fasting vālu jiakha va. Zat thaina da sāhaoda pastor na seihā sā, kakupwui seihā sālu jiakha va. Zat thai thaili kajila. Khangarān mangarān. Da, apāna malung vātpamda jang. Zat thākha mi hi malung vātte. Kaji ithum hiva, yanglu hi. Zat phāzākhui kri hailaga. Hoksā shaida leishiri eina zākhui kazat hailaga. Arui hi yangkhavā hi. Ningai hi. Manham sāla pamda khalei hi. Mi Tangkhul, ithum Tangkhul mang mi, mikumo hi chithāiwo. Hanshai phākha jimthamla. Nashi hanshai phā yangla, sānao sā yangla. Shimai eina phāzākhuila shokra jili mina mangahān, ngahānpairanu. Kala mina sāshai ji theipairanu da thingnao phat reokhuilaga. Ahānnao khailaga. Ni, ahānnao khailaga shokra. Laga. Khangahān chili khongnai pa china, achi shongtāki jila, jiakha va, sāshai a khaimanlaga, ningai khamathā chi, khaimanlaga, hi shongtāki laga hamsang haore. Hamsangla hāngfu chi. Ningai mathānai da tui chang hāng. Yang, sāshaiakha. Nana phurnao mang ironpa sāshailaga kashok hiya. Shangfu samphang thā. Ai shongtāla ja, na khi sākhuida na. Tuihān hi. Chieina ina kahāngne. Hanwui tunglila, tarākha leida ithum tharmarin hi. Manglāli thungsakra. Kala manglāli katheiya mi hāngsā jiakha han hi shaiphāphungra. Han mashaiphāakha ningai zakshihaora, michān han hi mungtamra, laga chi mukpaila tāshok. Chieina, manglārin eina han shaikapai nganailāk. Avāva khikha masākathuk khikha ngazanlāk kahai avāva chila seihā mirinli seihā khung, anaongarā lairik tamvāra chili seihā masā kaji avāva chieina nala harsā shai thangwonna. Themreikhan ungla seihā sārumsim jimla. Laga thangchi mang shai thangwonna, ichā phāzālu. Ni. Chieina ina, kasā ina pastor laga, kasak kazā, khamathā kazā hi, hanshai kaphā khamang kazā hi, hi khalei hi, ithum tharmarinli tarākha ngachonna mo, kaji hi, ina theikhui chi. Yo, athangwui kasāra chi, temper zakshina chi, ai ningdala chithā chi, ina kha. Awui temper zakshi hi, malung khavāt hi, apreivali kakharar, anaongarāli kakharar hi, thāda katangvaila kharar pam. Langpongna kapi kathreina thāda kharar pam. Thangkha chiva a thui chi, khipākha mathuirang sā chi. Kharar khavai khipākha makhi. Chingrian pamsā har akha rāsā chi. Har, har chi. Chi, harlila thui kharar sā. Ta, mikumo kharar khavai makhalei chilila. Awui, thāda kharar khangai chi. Har khararlila kharar. Thāda kachikathā chieina ningdala. Thāda mi hi kashai kashak hi mathāakha. Mi nimpai. Chieina khangana kashai kashak hi, Russia sāda ithum hi. Ipai saklang khuiki jina chang. Ili khangka ramai ram hāngngarok leipa. Achonthang ina rā chi shong apam am khu amang rākha Tangkhul khune. Ina apam akhali vā chiva, chi shongwui chiva, Tangkhul sāla Tangkhul tui hi, makathem chungchang sā chi. Chieina, ina thāda hāngpam hi, athum tongkha thāda rai ngapam hi, mi tukhui kahai rākhin thā. Kajiva naram lumlao theilākla mo, ya khamlang jiakhava, thāda, hiyākha lumlao theira da maphaning sā jina. Kaji ishi South hi lungkhalaoliva, South hi, ishi South hi teokha khasui tāde. Raphei shongva, thāda lungkhalao jiakha thāda tengte jina. Kha ishi South, Cham, thāda lungkharao chi mathālui. Kha naramli yangkhava, naram hi South li mazangmei te. Ma lumlao theila pamda lei hi. Maram makhaleila taramnaola hi. Naoshinaobing hi ina chieina athang sāyangla church ara chi hall yanglaga, athumli yanglaga ina yangda hi. Ram hiwui naoshinaobing hi ot shokra da ina thei. Kajiva va yangda kha naoshinaobing chi, naoshinao mangmaki kaji, naoshinao ot mashokki kaji chang, anaongarā hi, chipamlo, hall li chipamlo, naoshinao ot mashokki kaji mi saikora hi, thāda pamkahai hi, akhali sāyang pamsāra thum. Kha naoshinao ot shokki kaji chi shonglo, yangrei, shonglo, yangrei. Thāda ina kasā yangda khalei chili, naoshinao chi, leida khalei chi, 60% apam lei. Chai yangzang chili, oh, hibing hi, khanuithotli. Arui nashi theme li, Glimpse of Tomorrow da pida khalei chi. Akhamawui hi theivāda khalei. Hi akhamawui chi, athumbing hi lāka. Theikhavā hi. Yangzang hi thāda, yangzang hi. Nathumli gari thāda theina ya. Kaikhali JCB thādala thei. Kaikhali Bolero thādala thei. Kaikhali bike thādala thei chang. Thāda mikumo hi, naoshinaobing akhama shokra da khalei. Mikumo katonga JCB onsāpai maninglaga. Akhama hi nathumwui ngachaili JCB kaji, mi zatpai khavai shongfa shenkhami ayur, gari thāla sāpai. Then mi phungki kaji Bolero thāla sāpai. Kala Shaktiman chang, amai hi thāli ka, chi sāpai. Thāda Bolero kha nathum hi, Bolero na i Shaktiman sāngai mi jipai. Bolero la zangra, Shaktiman la zangra, JCB la zangra. Then kachikathāna va, nathumwui naosha hili khanuithot zangda khalei hili. Ichāwui talent chi athishurda kaikhana va, mikumowui vang shongfa mathāmeida, society mathāmeida zatkhavai, society church mathāmei khavai, manglārinli reisangmei khavai da shongfa semkhamibing ayurla tarā shokra sāra. Kachikathāna va, mi phung kazat chang, miwui thāda sheba sālaga, thāda kazat, Bolero thāda miwui kachot changli, shong eina shong phunga mihai, shong eina shong phung mihai kaji, mila kachungkha zangpamra. Bike thāda, chaka, shongfa haklāk machila kateonao khalei kahai chilila, thāda hili leida nganingkhuilaga, naramna, iram hi apong maleithura kathāosi to, hi apong mashihaira. Maphaningvāra chura kaji chilila, nganingkhuila thanvāki kaji, shongfa khamashilila phungzangshapki kaji mila zangsāra. Athum ina sāi yangzang ina theikahai. Kha, achonthang ina chieina ina hāng. Ina Shillong li freshers meet, Shillong li freshers meet kā chieina, freshers bing chi athum introduce kasā. Chieina introduce kasā chili, mibing chi, naoshinao chili introduce athum khalatta kasābing chi, athum i kateonao sāra kaji kahāng khipā mazang. SDO na teomeithui jin. Chili kahāngda khalei. Chieina chili athumli question judge bing china chili mangā chili pamlaga, ashi mi hangmati freshers kathar kakābing, lairik tamra da kakābing mi hangmati da khani kajin. Shokkhanganing chili. Chiwui chai chili ngahānda khalei chili judge bing china chili mangāli pamlaga Miss, Mister kapanghaoda athumli judge bing china English eina khangahān chi. Sound nala mashengna thu. Khamatuipawui chi, akhon chila, the fan chila, shārao kajai da mashāmada. Ngahān pamkhava. Khanuithotpa chinala thāda nganā pamra, nganā pamlaga, khangahānpa chi khi khangahān khala chila ala matheithu. Kathālala ana khangahān chi khi khangahān khala chi matheisālala ana mahānkāmara kaji masā. Phāmatālala thāda mahānkā pam. Laga anala ngahānkā shina jite. Akhapa chinala shepshi tui eina ngahānhao. Chieina shepshi tui ngahānkahai chi anala shepshi tui chi mashākhuirarthu. Chieina anala mashākhui chi masāngaithuda. Kathei sāpamra jihaoda anala ngahānkā chi shepshi tui chi mashenglala. Ya, atu, ai ke. Atu, atu, atu. Shepshi akhon kha khonglaga ngahānkā pam. Thākha judge pa chinala awui chi mashāthu. Kha judge pa china judge sāchanghaoda awui chi mashālui kha judge kachangla English mashāmana jipa shina da. Ya. Eda ala shāsā pam. Ngahānkāpa chila judge pa mashāma kathālala. Ngahānhaokida kathei sāra ala ngahānkā pam. Khani chi kathei sāra da ngahānkā tuituilaga ana Mister khuikahai. Chieina ina kahāngpana khanuithotbing hi. Arui hili naoshinaobing leida khalei hi. Aja school wui khi khaleihaokida. Khuilala ngahānkaphalungki. Smart sālāngda tungtung ngahānkaphalungkina. Tangkhulnaobing hi, kachungkha hi, ina kahāng, khikha mangahān, question mangahānranga akui khangsāra, laga Themreichan da apāng shichilaga ali ngahānkāda akui zangngai zanghao. Mangahānpaina. Tangkhulnaobing ngahānkāda zangngai zanghao. Chieina, matheilala ngahānkaphalungki, nurkaphalungki kaji. Chikathā hi athang ina yanglaga hili naramwuili, ashi tharāda shini thei. Kha ningsharlu. Tharāda shini chili nganaoda khalei avāvabing chi, naobing chi, ningsharda nganaokha athum hi pilot la shokra. Athum hi sākathei sāvākathei hi. Kha avāva china manganao theimada nganaotei jiakha mithi kaphāla shokra. Danger thing. Yang. Chieina i hi, ara ithumna, arui ngalā makhuila pamda khalei hi, nao khanganao hi saklāk haokida. Chiwui training i, Dehradun lila zingkum phangā training vāphungda nao. Nao khanganao mang. Da ara ithumna nao khanganao hi, pura thāda theisāhaoda, ara ithumli rākatābing hi, preinao, ara, iyo preiva sāda rātāki kajibing hi. Hi rākapili chotki kaji. Chieina naramwui pastor, arui principal, arui Ojā Pranthonbingna chang. Mo aming yonla? Mashunga, mashunga. Mashunga chang. Ana ili phone sākharā hi. Ana naramli rāngasakngaina da ili phone sākharā hi. Ina receive kasā phone call hi ina sānjina. 46. 46 times ina receive sāi. Chili miss call makuda phangā extra zang. China chāwuina chi. Chieina athang ang thor zatphokra kajili call sā chi another three miss calls yang chi zangsālu. Da, thākha chi, nathumwui vang eina ana khararnao sāsālala, iramnaobing hili, thāda lumlao kharing sā ringphāphungra kajiwui eina, kati kharing thāda call sālaga sāda. Chiwui vang eina ne, aja ina Nimshimbili, ini makham sāpaimara. Ojāna call sāda khalei hiya. Naga peace talk li langmeikhar. Da ningshinai. Ara ithumwui ngachaili Koktui Sampheirong thisārailaga akhamang leida khalei Nimshimbi. Amingli kashim shim. Nimshimbi jailaga marakhali malung vālai sākhui sākhui. Ana kāmira, kālaga, achiva, awui laa khalei katongkha volume 1 li haophoklaga aja ana shokkahai hi, laa ngarumsālaga 360, 60 kya ni? 2. 362 hili 205 arui ngayā sāki. Chieina yaruina ali ngarok sāda akhashi pāng phemilu, ana shong khangkāmi.